Kardom. Aprang si Nordic Carbi Life kelang arado ano tumhan nili. Sami sir mahinterang piahin pen. Sir talin na kan Carbi risonim sorongoje. A Kardom na pajerilo Kardom. Lasi nili tum pinilada kewang lake Carbi People's Halter lang solong. Pili nipai Crazer Cap arkoy chiklo lake kijutsi sir talin aning kan ketalon arni lo lasi pinili tum dadagwang pen. Dadag rado tum koan pinia kijutsi arni chetong malahai lang konpo. Lapen chihut chiput setami masap sopa do ponji lapen koson son ma arlo kopia sai se do bomma la setami nilitum nanglitum anpan Northeast Carbi Life News Channel kelang atum aphan pan nilitum paklang ponji pan se bori ponpo la se wagilon lang pon lo na nang tum mirjeng musoso long biji du kleng sarpo lotu na porom nang lo nang sina nang tum mirjeng musoso long biji du kleng sarpo lotu na porom nang sina lasi puthot neli ilitum Carbi akulat lok sidang humri thuiglo laki lasi lothui akulat lasi pualang li nido laso kulat MP lasi alang li phane arjupono na bangso lothui akulat along ko pipi alothui si litum long ponji mala sini aprang si Northeast Carbi Life News Channel hin pedang li phan Kardom na pajero Kardom sini nangli tum akulat long laki lothui kilang misoso kali lasi ko pipi alothui sinang li long edolo ne do penang an ke dolo arona teng do lapen kacun do lapen kapherem lapen pirdarong ker sarlam the do ojo mane choklim lobon alama bangke la karbitum kenangi ason an ason amung anke choklim luplu nili matha damangke chokpel lo che dorchit popo jalo kalang la si make sen lo ni nang lib la puson lo thui li tumang atheng no nai wan pithe pol la se kadok we si tamil dak nang humri po posineli ning theglo la sini ison lo thui nang li na paklang nun thegi ma ko so bang ma o paklang thegi kalang ni la si lake kopia hachake kan la si donatum hachake kan alo thui si tamedo nali tum wang pen la dang nang humri tame la alang li long ken ili tum Carbi ya khelong kenang sot alo thui do ik la si nili si tame dak pen nam pon po posi non keche sikik lo la si donatum wang tame la dak nali tum nang humri tame mangsol lo thui akola de lo I pothot ko isona alam the alang li phanili arju ponji la sini la bangso lo thui mo la festival rongaji ju det lo putang te nasinili tum kelong ji nang ke humri nang ji la solo thui ke ajehe ka bangke karbila me ramaya long la so asai hem long silongi la pen ajehe ka bangke jungjung a kitab la tuma bangke salun se timung do la pen donation lekthe do la pen kamsing ing ti do alang li tuma hem long si humri dam lote longpo la chorolo ni nangli phan la puan nangli apor avedeta thek bon sedami apor nili tumhanai chipidon the apor chorolo la si non neli do la ke ni hang don sori ke se zona long se do la pui ni tum se tamedo la si non alang li tum phansi nili malom so por lam the ithe ni kar ju ponji phansi bori pon po la si ni aprang si nili tum Northeast Carbi Life News Channel hin penang li tum phan Kardom na pajeriglo Kardom la si ni nangli tum ni hang don sori ke se zona hin pen kopi pi ke chepate ason long nangli tum ke andon lo ne mate chepate dun lo ne nilitum ke pini mana 16 ni program pulo stas pini 19 ki jutani si ako nang piturong lo hola suani ke cancel der lo la sini tumbang ke ni hang don suri KCS John along la pirasinja song be si tu ke kiba la si ladak ke ni tu ke ilitum karbiatum inu tamoni jongsi Carly so that un edet pen selang bom ta un edet lo pua la so ang amasi sanglang sanglita dam lo un edet lo la masi aprandam jilo la dak ansi ni tumpan la lunsi pia tumpan la so angkung an lun pen thanun nangji pusi lunsi pido an ni tum hanjang lang so la pirasingja asong mane nihang don suri hawara mai pen itum nang dun iglo
ล้านเห็นเลย kalang ma chorolo ni nang litum pu an ladak taralang solong an kiwang thekapot le sini nang litum ladak kiwang pen kosono nang linding arong ik pigloma ladak ser talin aning kan ki chokadani ni kan pining la ke la si kosono nang liama tha pining asengkan nili ke ningarong piglo apen la iri sangho tum anta ningarong piglo ke chengsi alang litum hodak long mirding chido aklam long si lahai chipate lo tang et pen apini litum sasu jundam lo la pen kadu kaweta ningarong bong pen si lapu kulata natwang si aning khanga sonan tanam long lo apen la angkang the an sitalang tum lang pachitang long lo ta chorolo ni la si puthot alang li ni phanle arju pon tu pit lo na la sini nang li pini lada ki jut siar ni long pini chapati dun sonamung do ma aso namung mane bang nang kipot tengke ni tu cepati je fansi wang lo ama inke ni hang don suri pe na hin pirasia hin pen wang ma wang jot an velo bahai ni velo cepati lo bang bahai ni ve ji po masini tung wang jot de cepati long le de lo ตอนนี้ทางเทมนิงเซงกันสตาเมโดทุลัง cepat kene do pene cepat dun tu lipo moning kalang di la si jopu alang li ni sitami aning cepang tang tek pik ani arong pik moning aseng kan do tulang la si moning aseng kan nang li cepate dun pamenon hirjome nang piponon nilitum North East Carbon News Live channel la hin pen la si puta dolang la sini nang li sitami pini ke cepate dun asona mung doma oh ni li cepat dun long lo kopi long sinang li cepate dun iglone nang li tum rat pachini jima cepat dun long ke lalo thireng wangreng ajutang along si cepat dun lo kicheng si lun ko son si ke long ma pur long bichi du aklam long si nili cepate dun long lo kalang dini te tangte nang li la bangso cepate dun long opinion nong i long dun ma non aku ke thang ta nang pi peleng arijar long le la kalang di ang thek bang paklang ikelang sitami ni libang ke nang lipan kelang ateng mente long jia son sin li matha da si best of luck nang lipan long weg jia son sin matha lo la pe ni nang li men sitami chithanik de tha nili men ke sang pijina tok bipi la pe nang li bang ke hanjang langsu ni hang don suri klap ahin pen kalang di la si don tum puthot do tulang ili tumani tum alang li tum sitami pini la da ki jutsiar ni sertalin ke talon naning kan lo karbi resonim sorong jelong alang li tum sitami nai chipati dun na son do posila si alang li tum phan arju pon na la sini kardom nang li kopi ahin long tong nang li chipati dun iglone oh neli ke chipate don ke so tu ai ke than long se neli chipate don lo neli ke bang ke ni hang don sori jun sar hanjang lang so pen sini li ke ba kalang di la sini neli tua e kelun ka chepate puarju long pen neli la tua e alun ma arju tung do ka son se do la sinang li masap so por ningoi ete chen pen neli tum phan masap so na parju thegi ma bar thegi kalang di ta te tua e o ne jang ser jang bolu ver manang bolu ri ser jang la si chorolo ni nang li lapuan nang li se jumi pen li to tua e alun nang parjut pon thepot kurwang thu chorolo la si pothot kampon thu nang la sini nang li phan satamen li tum North East Carbon Live News channel hin pen kardom ne pajir iglo kardom la sini nang li sitame pini ke chepati dun do ma ladak pining sertalin anikan risonim soronga jelo om ni ladak ni hang don suri long pen siwang lo mim surung long ge mim surung alun kalang di la si nim sorung alun long sa lang li chepati dun posi nang than alang li la si nim sorung alun masap so thiek pen li man rat man na pa ju ekji manang li hin pen paru nang thek thek de sita ari ri so jang pulhe ari ri so jang ari sa mi jang la sa bai kang la sa run jang mai ma ru an bang sa mi ki do an chi ta rat lang lang
จิตาราโจแต่งแบงอีเวโลปนจันลาซาไว้แกงดีเมอิงไพดังมูมังยอกดุนยานจกวันตาCerolani nang lipan lapuan nang li apor nang cipidun teapot la sinilitum Northeast Karbi life bitung tum setami nilitum bahat hepik lo posi nili tum cemata lo lapuan nang litum longwang pen ilitum Karbi anim rokom long alun anim sokerung alun pamuhe setami tuwa e alun nang parjup long pot pen rad tum pan setami parjup pon teapot nang litum pan anso se arnam hirjumi hang pon thulo corolon nilitum apor nang cipidun teapot la sidonatum puthot nili kulatan nathu siwang thu silapu isi akolat ilitum Karbi akolat nang chetheklong la alang li phan si nililam the ni arjuponji phan se borik ikpo si aprang si nilitum Northeast Karbi live news channel hin penang li phan kardom na pajeglo kardom la si nang litum akolat bang lang mik pik achar ben setami aturdo la si nang li masap so che thanon thei ma la lang litum akolat long ko pipia hormu song kilong lo ne kardom churopar lo poram biopot aprang si ke nilitum ke aranyak pu isi NGO song bensi itum ladak nang cepat tidun aranya ka song bensi rong asor phan itum kora war long rong asor tum bensi kam klem rapet lo kam klem rapet sila tum han woreng war sai pi lo nge koson se rong asor han pachung thur poima so bidi so to war tum japon lo la so japon se rong asor phan training pi lo so na jat la pen ke la so hai hormu jo ari phan isi pir bi bu la so itum isi abren se mar lo abren se mar si la so long do litum la ari pen kasemara samokha la lo pa lang panik tame la pen ke ason itum inglong rit long katiki hormu la ya sonan dai itum dak paklang pon lo la pen ke la solo wa den ke itum ason do itum song alam mokha do la pen ke la hon kia pi mokha koson si itum color pi ma la ha rong so itum color pi si la hormu dak paklang pon lo itum la lo alang di mi piklo alang litum akulat long along bangke ilitum Karbi alang litum ke semar ahor musi la bangke la dak long ik ponpo la si nang litum konat pentong ke bang lo ni la bang than thui jima nilitum ke dak chepati ke kora habar pen kajironga kora habar pen nalo hadak arleng rong do itum non kamplem bom rong kep do hadak dak rong kep pen ason hormu dak rong ke klem katiki la hormu pangrum si la dak paklang don lo yo engke la dak non PPC ki jor ma pini la dak alli mukhan ke aduk beta rong asorong samji sikai sida dak yani lo la rong asor mong dam etpo nalo ba mi piklo la pu lo tangte la dak tangka bang la dak kilong ana tangka bang la ke alang litung ali rong asor tum long sidam eji pu la ke mi par lam lo alang litum han choro nang ji la pu son thola da sertali na ningkan Karbi risonim so rong je lo alang litum setami kulat tang bidun pen la pu an ki bi senamwar sai alang litum ko hara rong asor man kichipi pon thek pot la si pothot nang lipanang arjupon thuji la ke nang litum kicheng arni apen non an nang bidun ik thor ma la bang so kulat mate ang bong lo be se bidun ma nilitum ke cheng ni pen lo itum tarik ka di phai kri sier ni dak pali dun lo nang pali pen dak sikdang pen pinyan dak do theb lo nang lo arwi da chak lo la lo la si masap kisung setami alang litum phopon lo tami alang litum akulat bang ke lang mi pik la si alang litum chipaduk bang ke ali bang ji pusinili mathapon lo la si nang litum chethan ponji ma koson ma nang litum la da ke nang ko an ma koson ma nang manang ni mal hai setami chethan ponji ma kalang eson ge tum nang lo hormu mokha engke son mang ke nilitum song man si chapati pot eson mang dak hormu mokha ke pangdak aphan rat aphan pachini aphan la pen ke rat aphan ke than pon aphan ason lam mane chidok tok alam akimi ge melam la si hormu nang ni tami dum mangala rong asor phan pachin dun nong te la si ning karong lo la si choro lo alang li phan la puson aning pathe pon the po alang li atum rong sor tum phan la se alang li phan setami nilitum Northeast Karbi live news channel hin pen alang litum phan hijumi pipon lo alang litum akulat ansa se angsong padang lo nang la si choro lo ignali la puson nilitum phan apor na chipidun the pot kurwang tu la si donatum puthot nili kibu keleng akulat ta thusi wang la si la puthot la pu i ka phan la bang so kulat hem phu phan le chiu chiput pon lo nang malom sopor la
si Donatum alang lihan lo labang so kibu keleng karbi kaya long kenang soda hormu long alang li tung kijor hempu la si alang li panle malop sopor chu pon lo nang la si ik aprang si nilitum North East Karbi News Live channel hin pen kardom nampa jeklo kardom la si nangli dukan long nangli kulat long hormu bang lang mek pik la si kopi pitong nang litum kijor pon lo ne labang nang than ik jima Olum plak hai jura 150 ho nge bileng do inkrung do honlam do chineng harpi yata longi inkrung bileng ha khoton da do chihu da do ador kom no las buyak lo mati bong ta do yata do di choro lo ik nangli lapuan na thanun pajermi the pot la si ik nangli tum kona pen se labang sokola dag nang ke bidun ik ne labang tha pa chini jima ni to moi thalang so pen bias moi thalang so pen kalang di choro lo ik la si labang so hormu bang project a son se theklong la si la soni son thoma hormu bang nangli than pajermi ik jima labang pine la ke chihu lo aro so tum tharang tha ka phan lo labang hon la hon ke pher i sarpi buri tum lo ke hen ru labang ke hor ke so ye pha heng ru la si ik la nangli tum dag ma se ki bukileng a son ma mate ko son e thok ke dag bu bom lo dok hem pen se ke ba thok ke kalang di alang litum dak on the spot the dak live sitami selam bom hapu sitami tum lumplak selam bom theklong bom lapu cameraman alang li phan si choning ri lo hapu an batur ji phan si alang li bang non lumplak selam bom live idli tum na paklang ponlong loi ni litum North East Karbi Live News channel in pen la si nang litum la bang so hormu bang ko ana ador ben si jorne anam labang pharisra phokke la ta pharisra phokke la pharisra ke kalang di la si alang litum anam sitami nang than pon lo lan an anam pu nang litum wang tami nang hum ditami alang li ki jor pon adak hormu bang mi pik litum karbi long kinang sot ilitum hormu si alang litum ki jor pon la si alang li phan choro piklo litum phan apor na chipi dun thega po la si Donatum non elige wang la ke lake roy mate pinding sumpor karbia khe apinding support mate lake roy long si adu kulat long si elige wang la si non na daga hem pus tami nili dung se doiglo la si non alang li phan si malom sopor nili chi ho chipot ponji apor deng pon lo la si nilitum North East Karbi News Live a channel hin penang li phan kardom na pajiglo kardom la si jo nang litum akulat la an kilang mi la roy sitami lake sitami la puan nang litum ke paklang alang mi la si nang litum na pen tong wang ni la ba thai jima nilitum dak de phul lokal mat siwa dak de pupen kalang di la sinang li tung kulat amen bang ko puson ne la tanang than yi jima tuma kulat amen ke kron yang pending sonse kalang di la si nang li tum nang thanik jima la bang so leg roi nang li tum dak ke jor pon nang li tum me thang se ka son sei ma mate nang li tum kapre ka dim se wan no ne non mat ke ni tum mena si sonse si ong ma long prek pen ke wan ke kom la si nang li la bang so leg amen bang nang than thek jima la bang lang mi pikeson la bang ke no theng pia lek lo la bang no theng pia lek kalang di o lang mi pik no theng pia lek sitami alang litum mi thang se son se pon pusinang than pon la si la pu kapre lek sitami alang litum ke jor pon do lang mi pik alo so pimar to maning sam jinji poson se alang litum ke kabonda pon lo ka son se pon lo lang mi pik la pu kapre sitami do pon nang litum wang tami nang humri tami la si nang litum akulat long hapu pindeng so pos sitami ni li thek pon long la si kopi pia pindeng so pon lo so arlo tum handa do ma mate so pin so tum han chot ma ini litum dak bang supin so pending siong joy pen ke la pelo Japan la son siong kalang di la si nang litum la choi bang pin so martum a choi bang ko anam pen dong nang li jor lo ni nili non manjor wam ke suri thom ra paro pho la pen ake kom nai la suri si la son kalang di la pen nang litum la bang so kulat ke la dak non festival mate risonim so ronga je husin nang bidun chon ma mate kulat binong stami nang litum dak di fuang kang doma ni tum long ke non mat ke ave tame hem pen sin ni tum hor salar pi bom kalang di la si nang litum han mom mane nang contacting tung mate nang chining tung mate nang litum ko son lo la bang ke ni tum la contact lo pote ni tum contact no bota chipi lo dak binar long la si bang na contact lo ni tum ta pu pidun bom lo kalang di mesen lo binar ta dak song dek lo la paklang pon ni kalang choro lo nang li la puan li tum han ap nang li tum kulat do bom sedami apor nang chipi dun thepon la si Donatum alang li tum kulat lo lang mi pik lek roy la pen pindeng support sedami do pik la si nang li tum nang humri tami la bang so kulat lo
La si donatum non neligedo la ke pindeng sumpot akula dan tatune si nelido la si non nelige wang la ke alang litum choi a brand a pindeng sumpot akula long si nelige wang la si pua hem pi sita menili long si do la si alang li phansi malom so por neli en pen chiu chupuji phansi bor ipon po la si aprang si Northeast Karbi Life News Channel hin pen nangli phan kardom na pajeglo kardom la si nangli tumakulat achar pen sita me tur do ek pik lang me ek pik customer tum sita me do o la pu neli tum thek pon long la si nangli tum la bang so kulat long kopi pitong ke long pon lo ne alu sopi mar pen pin sopi mar tum pindeng sopot kopi pitong ke doni la bang na tham pon jima nitum long aru sopi mar tum phan stools do jarong thia inke earrings ta do scrunchies do inke single wam ko khai ta do pini pe ko ke dolo inke sari pen mekhla sador ta dolo Karbi amang pen inke men's tumphan ke pinsomar tumphan ke t-shirts do jackets shirts selling poho Japan jarong la si arlo sopi mar la pen pinsomar tum han sita me alang litum la dak pinding supo choklim ke paklang pondo mate ke jor pondo la si pothot nang li phanang kar ju pon chelam thebang la puson hello nang litum bangso kulat da Karbi Youth Festival mate Karbi risonim sorong ajilong sige pa dodun chot man mate nang litum permanent kulat sita me doma la do potang de na pachini ta do rong ni hang long si do hedi la LP school annung na thu rasta na thu arlo nang lut nang product do resident long sinona boutique do hedi pen nitum branch of ji hedi la Don Bosco school opposite la miniso du daksi march along open ji la si alang litum berta ke mi sita me nang than pari elo alang litum non dobo makulat sita me do rong ni hang na thu si alang litum do la pen puthot kulat ki mi sita me alang litum ing pupon da prang po la si alang litum phan puthot ni litum Northeast Karbi Life News Channel hin pen hir jumi pajir pon lo alang litum makulat anso se aprang paching thur ji phan la si chorolo nang li phan na pan litum phan apor nang chipi dun thepot kardom asi don tum non puthot de alang litum message chupot panji posi alam so por en pon no asi aprang si Northeast Karbi Life News Channel hin penali tuman kardom na pachir iklo kardom asi nangli tum pini ledak risonim sorong ji setalin ke chawani kalong nagidun lapuan nali cha malon ke don asi nali labangso pindeng so pon nali ke en la album pen ang song nangli rada tumhan baida class sa pen kan pon jima pachini pon jima kardom Karbi arat to ala phanda lapen NE News Karbi Life of phanda kardom pachir iklo apen element ke thare ju song rong pi lapen alangli abang pi telephanang nangkar ju ponik ke lapu hello lapen aprang sini kadu kave ratum phanta ni isi tuni rikang ni chok chidet bale ledet sitami nang dia pon ko presenting chitelo lapen nili na chathani ko lake non nili kichi ke lake seleng pusipu ko lapen ako non nili kichi dong ke lake lek bong hom pusipu lapen nili da ke lake ujaru angdi bon sitami lake ujaru angni kali nili mithang si jungjung kache selam lake lapen aku nili long to lake borbong dam lake dam horbong lo lapen aku nili long cinta to lapen nili tumke ka khai tumke hako benta richu ha rong asar ru sar tum ekisar ki kriya tumke bang ki damon lapen la son kachar chakning kusi ri tumke la chin kache selam kusi chin lo lapen nili tumda bo pardon ta do lage alon topik kasinari tumi tami lahai ke kinang sot ke en ponik lagi anutin de ki en nang ne puphan kali lagi nonason iritum Karbi khaya lon kacepak lang duni ke piniar ni helo lapen aku iritum riso noma ronga je long iritum lahai hui cepak lang onde putang te komentu se cepak lang ala jining jarong pik lahai ke en cepak lang lon lapen nili se ke robik da ko ni nang dia de no manili yong se ke ni chok chedet putang te nili cepak king on pu ning jede chorolo nang lipuan baida class sa pen ni tumla nang lipini che pendeng aso na mung nali na che khan thek pot ta si donatum pini ki jot share ni ar koi ni phai kre sirkep arni Karbi risonim sorong je sertalina ningkan ke chok arni pot ke nili lan si paklang ponik thek chot po ta si che tong thuik bom lo nang litum sa me langi bomoy Northeast Karbi